Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Rreẓ aẓru, a Ɛmer, rreẓ aẓru! Lweqt-agi n rrehmi ḥerfent. Wissen anda akka yella tura Farid? Di lqahwa-yi. Sawi-yas ad nẓer anda yella tura. Imi axeddam i yella, amek ara ǧǧiɣ lqahwa ad d-iruḥ? Sawi-yas ad d-iruḥ, ad aɣ-yaqen, ad d-immuɣ yiwen ad as-d-iqqar am dinna. Ad as-nsiwel. Atan anda akka telliḍ akka? I lqahwa? Ama ma tufiḍ ma i d-iqqimen dinna, ɛeddi-s kan ad k-d-nniɣ. Akka tura ḥrec, ur ttɛeṭṭil ara, ha? A wagi, xḍa-k ṛṛay, ccɣel-iw. Ma iruḥ, ad bduɣ yis ccɣel-iw. Ah, kan, ah, kan, ur k-ssruɣ ara, ihi kan, xuṣṣeɣ. Yeɛṭi-yi umexyuq-nni. Wakka. Wakka. Ay, ɛeslama-k ay udem n rrbeḥ. Ay, ɛeslama-k, ay, ɛeslama-k ay udem n rrbeḥ. Ahla. Ça va. Akcem, akcem, ay, ɛeslama-k. Ay, ɛeslama-k ay udem n rrbeḥ, mi aberdan. Ay, kenwi d iqudan n rrbeḥ. Ur ẓriɣ mazal ad rebḥeɣ fell-awen, ncallah. Tecfiḍ asmi i k-d-nniɣ gma-k ur ttmeyyiz ara uzekka? Skaddbeɣ. Kayef-as yiwen ugar ɣef ara, kayef-as, ad twaliḍ ṛṛay-ik. Ulac nnhar ur keyyfeɣ ara di tanɣa. Ameɛna wagi, ad t-id-rnuɣ ɛla xaṭer-nwen. Amek i ɣabeɣ Ɛmer-nwen, amek? Ɛmer-nneɣ, iruḥ-d ar ɣur-i ɣer lqahwa, ḍerqeɣ-t-id. Aw, ḍerqet-id ṣafi. Ḍerqeɣ-t-id, ih. D acu-t ihi? Acu i yebɣa ɣur-k? Ad izweǧ wergaz, yebɣa ad yili. Ur yesɛi ara aql deg urgaz n winna. A winna yeḥṛec, ay yeẓra d acu ara ixeddem. Ma truḥeḍ ɣer ɣur-s, kečč diri-k. Lukan ay uɣal ɣer ɣur-s, ad ḥeḍreɣ kan di tmeɣra-s mi yezweǧ. Ma ur iceɛɛef ara ad yuɣal ɣer ɣur-s. Tesseḍseḍ-iyi-d. Ad ṭṭaxreɣ i rrbeḥ am wagi ad uɣaleɣ s aẓru. Tesliḍ ussan-agi acu i yexdem gma-k? Nnan-iyi-d iwwi-d asyif-is akked tmeṭṭut-is s axxam-nneɣ. Yeɛjeb-ik lḥal keččini? Ur izmir ad ixdem acemma wagi. Ay yettsetḥi yernu yettugad. Ur yi-d-ufiḍ ara ad s-iniɣ acu ara ɣur taḍsa. Ma d acu ma ttxemmimeḍ? Aḥ ini-as ihi acu-agi i k-d-awin yeḥqek. Tamurt i wwin-tt, axxam i kksen, acu kan rrbeḥ-agi i d-ikkan seg-s. D tidet, tesɛiḍ lḥeqq. Tufiḍ-iyi-d ad ttmeyyizeɣ, yeqqel ḥerkeɣ. Ḥerrek, ḥerrek, a tɛeṭṭleḍ, d bezzaf i teṭṭseḍ. D ṣṣeḥ a Sami neɣ ala? Ḥerrek, ḥerrek, ur ggan ara. Ay tsemḥem-iyi, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. A ṭehla di ssyani, am zik kan, a? Ncallah, mbeɛd nqeṣṣer. Kina ɣ-iṭixxer, terwi fell-aneɣ, iẓra amek i nxeddem. Ur ɣ-iṭixxer ara, Farid yerḍa idrimen, d'ailleurs. Amer-nsen d uccen, wwiɣ ɣef yawi. Ɣas netta d uccen, nekkni d iṣeggaden, nesɛa tinegḥiyin, ad nqeṭṭa deg-s. Hello, hello! Ay yuɣal uxxam-iw d l'hôtel! Qader iman-ik, qader inebgawen-agi. Qader iman-ik, qader inebgawen-agi. Yesɛa urgaz inebgawen. Ya ma tettsuɣeḍ tura, iwumi? I txeddmeḍ lecɣal s uqerru-k ur tettcawareḍ ara. Ma d axxam-iw neɣ aya? D axxam-ik? Aya nekkini d axxam-iw. Azekka ad d-awiɣ imeddukal-iw ar deg. Ceggɛen-k-id waqila ɣur-i, neɣ? Nekk a si ḥal yergazen. Ahat ur smeɛraq ara waya. Siyaq-ik kan, siyaq. Yesɛa wagi yeɛqel. Wagi yessen kan iman-is, ɣas ur tettamneḍ ara. Win ur nefhim wiyaḍ, seg-s i yecfel leɛqel akked laman. D kečč i yessawḍen kulci yessanǧeḍ, ay aɣeddar! Cemtit yehder-agi argaz lɛali. Akken ibɣu yili lḥal d gma-k. Udem ideg ad d-ɣreḍ leɣder, mačči d gma-k. D kečč i d-yewwi ḥal tettqadareḍ iman-ik, akken tettayes dagi nettayes. Tesɛiḍ lḥeqq, ih. Ula d nekkini azekka ad d-awiɣ imeddukal-iw ar dagi. Ad necḍeḥ ad nɣenni alamma d ṣṣbeḥ. Ad tceḍḥeḍ? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Ad ceḍḥeɣ, ih. Amek ad tceḍḥeḍ akka? Amek ad ceḍḥeɣ? Ata amek ad ceḍḥeɣ. Yerna ak-d-iniɣ yiwen n wawal, ad k-rnuɣ kra n wussan, ma ur ruḥen ara syagi wigad-agi, ḥṣu ayen i k-xedmeɣ, ayen i k-d-nniɣ ad t-xedmeɣ. Azul a Ɛmer. Ça va, lḥemdulillah. Ur d-tettaseḍ ara? Ah, ata dagi yexdem. Ah, ur tqelliq ara. Ad d-yaweḍ, ad s-ncharji snat les bennes. Aya ṣa. D Ɛmer i k-d-yessawalen. Ah, ṭixer-aɣ i lleɛba-agi. Ad tuɣal d aqrur. I d netta i d-yessawel. Yeɛni iweṣṣa-yi-d, tura ad d-yessiwel, ad s-ncharji snat les bennes. Ḥaya d Ɛmer-agi tikwal i teṭṭiḍ, ad d-yettweṣṣi arrac. I wagi d lxir n zzman. Qader iman-ik a Naṣer, wezzen imeslayen-ik. Mwac ay tewteḍ. Asbaltum i yekkes ufus ma tzemreḍ ɣas kkes-as wayeḍ. Nniɣ-ak wezzen imeslayen-ik. Hey, d aqrur i telliḍ, ayɣer tebɣiḍ ad terreḍ iman-ik d argaz? Maɛlic, iqadder-ik lḥal. Tessneḍ acu ma qqaren yeqder? Aya d Ɛmer akka i ttcekkiren yeɣyeḍ. I tura waqila iceggeɛ-ik-id ass-agi ɣur-i? Nniɣ-ak, ruḥ ad txedmeḍ ay bɣan imiti nniḍen. Axeddim n weẓru ur s-tezmireḍ ara, mazal-ik meẓẓiy. Akk mačči d Ɛmer seg yessetḥa ma msefhameɣ-tt akk yid-k. Ayen umi tzemreḍ xdem-it. Wellah ma wɛast. Awer d-uɣaleḍ, taɛṭiḍ akk. Almuhim, a Ṛedwan, ma yella kra teḥwaǧeḍ, steqsi-d. D'accord. Ad k-ǧǧeɣ, ihi. Ihi akka, ṣaḥa. Yeɛni a Ṛebbi, ma ur d-tenniḍ acu k-yewwin ɣer Ṛedwan ad s-tiniḍ yehder? Ɛni ɣur-k ay ixeddeɛ? Amek, yuɣal-ak Ṛedwan-agi waqila d ababat tesɛa baba. Imi kan tekfu tmacahut-agi n Ṛedwan. Ruḥ ay aɣrib ar tefsut. Ad tekfu neɣ awer tekfu, Ṛedwan ad s-ṭixer yiwen. Di ciyaɣ nekkini, ḍerqet neɣ ǧǧit, Farid Lwennar ḍerqet xlan akka nekkini. Asma, ṭṭef iman-ik kan teqqimeḍ. Farid neɣ ur teḍriq ur ifiɣ seg uxxam, yerna d tizmir iman-is. Ɛmar, qader iman-ik ur d-nruḥ ara dagi k-id-nemter. Bdit-aɣ awal daɣen. Armi tura i yelha fell-i, rnu ɛeggeḍ, rnu suɣ, rnu. Ih, Qader iman-ik, ha? Zɛeḍ kan ɣef tmeṭṭut-ik, tameṭṭut-iw i k-yewwin ɣur-s. A tawwurt ad kent-tefk aya. Ur ttruḥun ara, s anda ruḥen yiwen-agi? Yenna-d ad nruḥ, ad nruḥ. Nniɣ-d ur ttruḥum ara, ur ttruḥum ara. Nniɣ-d ad ruḥen, ad ruḥen, wagi d axxam-iw. Ma ur kem-yeɛǧib ara, tebɛet-ten. A sidi. D awal-a yesɛa lḥeqq, axxam d axxam-ik. Zzman ɣezzif, ma ur k-rriɣ ara ad tiḥuḍ ɣef tgecrar, ihi Farid-nwen iḍlem-ik. Akka, zwar zdat. Lḥu! Yerna kemmini si ttutma am-d-iniɣ awal, awal wa iɛeddi, tfehmeḍ? Azul a Karim. Azul a Nurdin. Ça va? Amek telliḍ? Labas. Ça va. Atan yewwi-ak-d sya, à la prochaine inchallah, ḥara, neɣ? Aya, ṣaḥ, aya. Mazal-ikem terfiḍ, melmi ara yekfu fell-aɣ ucenf-agi? Wehmeɣ deg tɣiḍ lǧerḥ-is iḥellu. Ṣafi, ayen i kum-d-hedreɣ akk ur kem-qennɛeɣ ara, yak? Nudaɣ ad d-afeɣ tafawet i tɣersift i tnudaḍ ur tt-ufiɣ ara. Lukan ad tessexsiḍ isufa ay axir-am, axaṭer aql-i ttayzageɣ. Tidet kan, wellah ma umneɣ akk ad d-tekk tiyita-nni seg-k akk. Ruḥ di slama a tayri, mreḥba a ddeɛwessu. Ddeɛwessu ur tt-id-wwiɣ yid-i, ur tt-ttmenniɣ i wiyaḍ. Nniɣ-am, anef kan i teḍsa ad tesɛu amkan gar-aneɣ. Akken axir. Xersum i yiwwas, efk-iyi udem, ɣas kkes-iyi-tt i lḥeqq-ik. Nniɣ-am, zemreɣ ad sɛeddiɣ kulci di tewwurt. A win ad d-yawḍen ar lḥeqq, annect-agi ur qebbleɣ ara. Ur qebbleɣ ara ad ɛefseɣ lḥeqq nekkini. Ɣef akka ttwaliɣ ur sɛiɣ ara ɣur-k azal wala ccan. Asmi kem-xtareɣ, ur nufiɣ ara ɣur-m amderɣal. Wwiɣ-d nnefs i yi-ixuṣṣen i wakken ad qableɣ azekka-inu. Tameṭṭut, mačči d axelxal neɣ d abzim neɣ d rruba n ccac. Meɛna akka tɣiḍ nekkini d aẓru. Akken tebɣuḍ tili ad as-tefkeḍ s ddaku, ur ittembiwil ur ittḥussu. Ihi nekk ur ḍlimeɣ yiwen. Sɛiɣ ul yettḥussu iḥezzen ɣef win ɛzizen. Ɣur-k ma deg-i tḍelmeḍ, ma tḍelmeḍ ad tendemmeḍ, ma tendemmeḍ ur im-xedmeɣ. Nekkini tḍelmeḍ-iyi, ma ṣebreɣ ɣef imeṭṭawen, d taḍsa n yiɛdawen ur m-xedmeɣ leḥsab. Ḥṣiɣ ad tiliḍ yid-i. Nekkini ad iliɣ yid-k, ma la telliḍ keččini yid-i. Xerṣum d kemmini fhem-iyi. Ayen akka txedmeḍ, iseggra-d lǧerḥ lqay. Llan kra tamuɣli-nsen thellek, iɣimi yid-sen, igellu-d s lǧerḥ ur nḥellu. Ah, ma tebɣiḍ ad iliɣ ɣer tama-k, ur ttakk ara azuɣer lebɣi n wul-ik. Fhem-iyi-d ad k-fehmeɣ. Acu a Mini, semmeḥ-iyi ɣef wayen akka xedmeɣ, nekka-d sennig lebɣi. Ilaq ad tmellkeḍ iman-ik i tegnatin am tigi. Akka. Di iciyaɣ nekkini, ḍerqit neɣ ǧǧit, Farid Lwennar ḍerqen xlaɛ dagi nekkini. A tawwurt ad kent-tefk aya. Acḥal deg uxxam-agi yeɛjeb-ik? Allah ibarek, acḥal rnu sag-agi? Mazal irgazen, ah? D tidet, ukan mačči d keččini ad ḥṣiɣ, iwwi-yi-d Ɛmer di berra ur bniɣ. Ɛmer d aqdim, tifextin-is weɛrit. D tameṭṭut-is i ɣ-ikelxen, nettat i ɣ-d-yennan ruḥet. D tameṭṭut i t-yawin, ya. Acu ara txedmeḍ? Amek ur tettamneḍ ara ad t-yawi? D weltma-s n tmeṭṭut i wallen-im. I kan i yelha, amek ara netta d gma-s, ameɛna d baba ɣayen. Meɛna lɣaci ad t-ttcekkiren. Asmi ara ẓren acu ixeddem, ass ad tt-nezher. Nniɣ-ak anef-as i winna, nekk yid-s mazal d-nersa. Ur kan ad tettuḍ, ma ur yi-d-axeddem i figdi. Akka i k-d-nniɣ, axeddim yella, ameɛna yewɛer. Taqebleɣ, ɛjel-iyi-d yes. Atan yessahel, ɛeddi ar lqahwa i d-isehlen Farid, hin aṣen akka ixeddem. Hin aɣ-txelliṣ neɣ? D win? D ayen isehlen. Acḥal ay d-isqam tura uxxam-agi wagi? Zdeɣ baṭel, ur ttxemmim akk ay xyaṣ akk. Tanemmirt-ik, wellah am akken ay d-tekkseḍ si lbir. Ameɛna yesɛa yiwet texxamt. Zemreɣ ad ẓreɣ ayen? Teḥwaǧeḍ-tt i wayen nniḍen. Ma mačči d ayen ara ḍurren nekk akked tmeṭṭut-iw. Icɣel kan xeddaɛ, ad tuɣal teskir deg-sen. Ḥareɣ melmi ad d-uɣaleɣ ɣer dagi wakken ad bduɣ axeddim yid-wen. Anga tzedɣeḍ tura? Aha kan, d taḥkayt meqqret. Nniɣ-ak, kker a Muḥ, kullec ḥku-yi-d deg ubrid. Wellah, axxam-agi n weltma ara yessefraḥ. Ad ten-ibarek Ṛebbi lmumnin. Ijerḥ-aneɣ wayen i yexdem wergaz-im deg-neɣ. Uya d argaz-im yella wanda i yebni, mačči am yiwen n Ṛebbi. Akken yebɣu iḥayyi-yi, ur ilaq ara ad aɣ-d-issufeɣ deg yiḍ. Neɣ ḍeymeɛ? Ma nniɣ-d argaz-iw ur iḍeyyim ara, ula d nekkini ur ḍeyyimeɣ ara. Ihi ma nniɣ-d argaz-im ur iḍeyyim ara, ula d nekkni ur nḍeyyim ara. Aha, ini-aneɣ-d wi iḍeymen ad nesseḍyem. Ya nniɣ-am ihi ad ten-nessemyag. Ayen iqqersen iṣeɛɛed txiḍeḍ. Ay, nekk ad iliɣ d tisegmi, kemm ad tiliḍ d lxir. Seqsi argaz-im, yehder mi ɣ-d-yenna ma d ɛeddin di tewwurt. Ha, ihi ad nsusem, ad nḥekker d acu n wayen ihan ma fraq. Nusa-d ɣer-wen, i wakken ad nemyaɛawan, ayɣer ad d-izwir wergaz-im ar lhemm? Amen-iyi a weltma, kan ufiɣ ayen d-ur kem-ittsami ara, meɛna aql-i ddaw leɛnaya n wergaz. I nekk ukan i yi-d-ibri ass-nni amek? Ḥemdullah, ḥaca ayen yelhan i d-iḍran. Ayen akken i d-yeḍran, ixleq-iyi-d mqem i nekk d Naṣer. Ma ur ttakeɣ ara afus fell-am. Llan kra n yergazen i k-id-qablen ṣṣbeḥ s wudem n teḍsa, tameddit i k-id-qablen s wekras n wenyir. Yamana, ma kerzen ttrun, ma srewten ttrun. Ḥaca Rebbi ara iṣebren. Nniɣ-am, tura ayen iɛeddan iɛedda, tura ad nelhi d yexxamen-nneɣ. Sew latay uqbel ad tuɣal d tasemmaḍt. Akka kem-ttḥemmiyeɣ. Semmeḥ-iyi, ur umineɣ ara winna d gma-k. Acu n yehḍuren i ihedder leɛfer mi yekfa? D ungif, iqqur uqerru-s. Wellah ar k-ufiɣ d nniya. Kečč i d-iruḥen ad txedmeḍ d yiwen am winna. Tɣileḍ ad k-isserbeḥ? Sima yesserbeḥ iman-is, mbeɛd ad k-isserbeḥ kečči. Meɛna ɣur-k ad tessuḍ. Heggi-d tacekkart iɣraren n ṭṭaleb. Lukan yelha ur d-teffɣeḍ ara keččini seg uxxam. Ula d keččini. Syiɣ ssufeɣ-ik-id daɣ, smac d-yak cukk tmeṭṭut-ik. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen. Lliɣ anda lliɣ dinna. Ruḥeɣ-d ar ɣur-s. Ayen ay ixdem akk drus. Ad k-d-iniɣ yiwen n wawal, meɛna ur tzeɛɛef ara. D ṭṭmeɛ i k-id-iwwin ar ɣur-s. Tesɛiḍ lḥeqq. Lukan d ayen i s-rekbeɣ akka ɣef tfuykt n ddheb, tella iserkeb-ik-id keččini. I tura acu zemreɣ ad k-xedmeɣ nekkini? Ih, ma kečč d Samira txeddmeḍ. Wi k-yennan? D netta s timmad-is. Ah, wa yeskiddeb-ik. Nekk i ixedmen d Samir. Kečč d wumi tcerkeḍ lqahwa-agi? Nekk d Samir. Amek, sagi d-teqqareḍ ur xeddmeɣ ara, sagi tcerkeḍ yid-s lqahwa? Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ? Ẓriɣ, ini-d kan sani d-ruḥ. Wala ɣer tdewwareḍ i leḥwal. Neɣ kker ad truḥeḍ ɣef yiman-ik. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣur-wen alik. Ah, bɣiɣ ad d-ternuḍ alik akken i neɣ lbalun. Awa, dayen, nekk ḥebseɣ abalun, ṭaxreɣ i ubalun. Ayen, tugadeḍ-iyi? Ur xeddmeɣ ara d la police. Samir i k-id-iceggɛen ar ɣur-i, ruḥ ad temsefhameḍ akked-s. Tesɛiḍ lḥeqq ay tugadeḍ. Sɛiɣ aɣyul di Marikan ukan i yi-yawi. Acḥal ay yelɛeb deg yimi, ur ttiliɣ ara deg lḥala-agi. Kul ma ẓriɣ ddwa-nni neɣ fell-ak ad aɣ-d-yawen ass-agi. Tamduct-a kecmeɣ-as ɣer ḥseb-itt terwel. Wa Ɛmer! Wa Ɛmer! I ssiɛqa, yeffeɣ-ik leɛqel, neɣ acu? Ayi-d, ayi-d, ḥwaǧeɣ-k! Wakken deg tettnaɣeḍ yid-s. Ttnaɣ ara. Acu i teḥwaǧeḍ akka? I d-tḥasbeḍ acḥal n libba n weẓru i tezzenzeḍ seg wasmi ffɣeɣ seg uxxam? Ur yi-ttḥasabeḍ, ur k-in-ttḥasabeɣ. Idrimen i ɣ-icerken nferreq-iten, kečč teffɣeḍ seg uxxam, nekk qqimeɣ, ḍebber aqerru-k tura. Ayen i d-tefka tferka-agi ad t-nferreq. Ayen i tettaseḍ i ttaseɣ. Acki lkenz-agi i d-tefka tferka-agi, d aẓar i d-tefka. Ɣas d asennan n tɣeddiwt ad ifreq. Wellah ad tḥireḍ deg-k. Ḥaca lehmum ma tessawaleḍ. Lukan ad temsefhamem ay axir d atmaten i tellam. Kemmini, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ad tkemmleḍ ccɣel-im din ukessar, neɣ ala? Qader kan iman-ik teṭṭfeḍ imi-k. Mačči akka k-ɣiɣ a Farid. I tura acu ad iyi-tettwaliḍ? D amafya, d aẓeṭṭayli, neɣ amek? Ad smeḥsiseḍ i wagi, ɣur-k ma ngi tjemmaɛeḍ lehdur-is. Afhem kan keččini berka. Awi-yi-d ma d iṣurdiyen-ik i yekfan, uɣal-d am zik ad nejmeɛ aẓru. Ma d lḥaǧa-nni i tettḥewwiseḍ, nekkni nesɛa ccɣel. Ad d-uɣaleɣ s aẓru. Zik, mi akken i lliɣ d lmeɣnef am keččini. Tura zemreɣ ad k-aɣeɣ, u ad aɣeɣ wigad i yellan am keččini. Tif win i yeččan aɣrum s zzit, wala win i yeččan acedyuḥ i yewwan ɣef ikanun n leḥram. Acu ad tettraǧuḍ ihi? Iruḥ xḍu-yaɣ, eǧǧ-aɣ ad nexdem ccɣel-nneɣ. Nekk ad ruḥeɣ. Kečč ad k-ǧǧeɣ ad tesseḍ di teɛrict, gar ikufan n wudi d tament. Nekkini lxir uzneɣ s tiṭ n leḥya, keččini akken i k-yehwa uzen-it. Ur zemren ad iḥkem gar-aneɣ. Allen-nwen akk ruḥent ar Sami, tismin-nwen wwḍent ar lḥedd-nsent. Nekkni ur nettyeqqim ara tismin ay argaz n lɛali. Nesqenneɛ s yeḥya, ɣas iṣab ubrid-is. Kan d aẓar ma theddreḍ, wellah ar am-d-iniɣ am-d-iḥess. Ya wagi anda i d-nni-yeẓẓul. Ma yella d ṣṣeḥ dduḥ-nwen, ad zzuzunem deg-s yeḥya. Fket-iyi-d lḥeqq i wiha, acu ad ttraǧuɣ? Nniɣ-ak-d nekk yid-k nefra, lḥeqq-ik tewwiḍ-t. Ma tɣileḍ tefra, ihi ur tefri ara. Ameɛna ass-agi ad tt-nefru nekk akked-k. Tɣaḍeḍ-iyi, tnejreḍ abrid-ik, tikli yeḥfa. Tettuḍ zzman d akken yeččur d yehmum akked ugureɛ. Wissen kan anta akka tinifift ara k-iččen. Ɛawed leḥsab-ik ay axir uqbel i k-id-rren rebɛa leḥyuḍ. Beddlet kenwi, ur ttleqqimet ara laẓ ay iqudam n laẓ. Nniɣ-ak ur yi-d-ḥemmu ara. Mbeɛd, ma ḥmiɣ. Nniɣ-ak ur yi-d-ḥemmu ara. Ad k-id-ḥemmuɣ. Ǧǧiɣ-ak tamurt, ǧǧiɣ-ak axxam, ǧǧiɣ-ak kullec. Ay Ṛebbi, ur d-tuɣalem akk. Yeɛni aẓru-agi ay d-tafem akk deg-a. Awen-mliɣ. Ay d-tafem akk ukessar-agi akk. Iɛedda leɛdan yerbeḥ tura dagi. Mazal-ik kan tettɣebbneḍ? Keffun wussan, gellun s wussan n taẓeṭṭiwt. Iwwi-d lḥal ad nbeddel akken ur yettnuddum ara usirem-nneɣ. Ugadeɣ ad nruḥ d asfel di lǧerra n wigad neḥmi iḍelli. Leḥmaya mačči d tiẓeṭ n wawal ad d-iffɣen seg imawen-nneɣ, neɣ d tajeǧǧigt seg ufus s afus. Ad ttnadiɣ ɣef tiẓeṭ n wussan anda tella. Ugadeɣ d wigad cekkreɣ iḍelli ay d-yawin tagut, ay iɣummen iṭij n wayen bɣiɣ. Tiṭ ma twala ammus yeɣma deg wadi neɣ di tadi, ahat ammus-ik yezwar ammus-nsen. Acu akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Ayen ixdem gma-k, yejreḥ ul yerna tasa. Iya tura nekcem s axxam, atan ad d-iɣelli yiḍ. Ur d-terriḍ ara ɣef usteqsi-inu, meɛna maɛlic. Ussan-agi ad nruḥ si taddart-agi ad nhenni. Ma yella d rnuḥ, yaqin ṣṣraḥ ad ruḥ ad d-ẓreɣ weltma. Ayen mačči nettat ad d-iruḥen, sani ad d-nini truḥeḍ ɣer ɣur-s? Ruḥeɣ neɣ truḥeḍ, d acu i yellan deg-s? Aṭas i yellan deg-s. Nettat tugad argaz-is, kemm ur tugadeḍ ara. Ur neǧǧer ara abrid i tucmitin. Fhem-iyi-d kan, ad neǧǧreɣ abrid akken i tebɣiḍ. Ihi nekk ad ruḥ ad d-ẓreɣ weltma, ḥaca nettat i sɛiɣ. Ḥaca tagi ur d-nḍerru ara. Cfu kan, aql-ik d tebɣiḍ ad tenṭyeḍ lemḥibba i yellan gar-aw d weltma, ad k-neṭyeɣ imawlan-iw. Ad m-d-iniɣ kra imeslayen, ḥess-asen-d mliḥ. Tebɣiḍ ad s-tefkeḍ numéro n tilifun, efk-as. Tebɣiḍ ad s-tefkeḍ l'adresse s axxam-agi ɣer ara nruḥ, efk-as. Ma d rrwaḥ ara truḥeḍ ar dinna, annect-agi ɣas ttu-t. U yerna ma truḥeḍ, ḥṣu ur d-tuɣaleḍ ara. Cfu-yas mliḥ. D aḥeqqar i yebɣa ad ken-iḥqer. Ad aɣ-iḥqer? D acu-t? D netta i yeṭṭfen waqil igenwan. I netta ini-asen yeǧǧ kulci. Ɛni yugad-it? Nekk ur bɣiɣ ara ad s-neǧǧ axxam akked tmurt. I kemm acu s-tenniḍ i wergaz-im? Ibɣa ad aɣ-yerr Farid d iqafen, ami d-teɣli fell-aɣ ad s-tiqef. Ukan d Naṣer ur s-issusum ara. Yebɣa ad s-neǧǧ kulci, yerna nbedd i taddart. Nekk ur qbileɣ ara. Ḥrec kan, ur s-ttamid ara i wergaz-im ad yuɣal d aseqqef i tugi. D acu ad txedmeḍ, uḥeqq ayen yuran. Ɣur-k ma teqqimeḍ ur tettɛeddiḍ ara ɣur-i ad nemẓer, uqbel ad truḥem. Semmeḥ-iyi a weltma, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ, ttagadeɣ argaz-iw. Ad ɛerḍeɣ amar ad n-aseɣ nekkini. Ihi akka a weltma, ruḥ di lehna. Ihi akka, ruḥ di lehna. Ṣaḥa, bye bye. Akked wumi akka theddreḍ akka? Akked weltma. Mazal-itt-id d taddart, tesɛiḍ weltma. Ɣur-i-ten a Mḥend, ɣur-i-ten. D weltma, ur tt-nekkreɣ ara. Nekk am nehder niqal s ṭṭebyen. A Naṣer, fhem-iyi-d, ḥayat-agi sɛiɣ d weltma. Nekkini win i d-iɛicen deg uẓar, yefka fell-i afus, ad t-sellmeɣ yerna aẓar ad t-gezmeɣ. Keččini, nekkini xaṭi. Tettkellixeḍ fell-i, tettkellixeḍ ɣef yiman-im. Axaṭer udem-im qqareɣ-d deg-s ayen nniḍen. Lukan ad tettuḍ tawerqet ay axir. Kennemti s tyawin tweɛremt, ula d asawen ad d-terremt d akessar. Ula d ccetwa tessuḥlemt-tt, armi d-tewwi si tefsut. Ula d iṭij unebdu yuɣal yeḥmeq, armi ɣ-d-iḍeqqir ssem-is. Acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Snenyafeɣ weltma ma nawi kemmini. Naṣer! D tagi d tidet. Nettat tettxemmim s wallaɣ-is, kemm tettxemmimeḍ s wul-im. Lukan yella win ara lummeɣ, tili ad lummeɣ ussan n wasmi i kem-xtareɣ, mačči nettat i xtareɣ. Tif-ikem teḥrec akter-im. Ass-nni, tebded sdat wallen-ik ay tcebbded, aɣer ur tt-tuɣeḍ ara? Ass-nni rriɣ leḥsab-iw ɣer lkanun. I tura, anida txedmeḍ? Tura ur bɣiɣ ad am-d-iniɣ, asmi ara bɣuɣ ad am-d-iniɣ. Ugadeɣ-k. Wellah yeɛjeb-iyi wayen akka txedmeḍ a Farid. Mačči win d-yusan ɣer ɣur-k akken iceggeɛ-it Nurdin neɣ Samir dɣa ṭṭamneḍ. Ah, tazdamt sent-id ijgan ɣer ɣur-s. D Samir i iḍelmen, lukan i yi-d-yeɛgin nekk ur k-xeddmeɣ ara akkenni. Nekk i iḍelmen, aql-ak d-iceggan ɣer-k Naṣer. Fkiɣ-as lḥeqq i Farid, lecɣal-agi mačči d lecɣal n lmal. Akken ad ɣ-ṭṭfeɣ terwi fell-aneɣ. Ur yeqqar ad nettagad s waṭas, mi yeqqar nettḥadar iman-nneɣ mliḥ. Ih, armi asmi d-kecmeɣ ɣer gar-awen, nniɣ-as belli akka ad rebḥeɣ ciṭṭaḥ, uqay tura ttakren aḍar ɣer deffir. Aḥbas-agi ɣas ur t-id-taddart ara. Aḥbes dagi, akken ihwa lḥebs, mačči ur tt-yis. Ḥbas ur tturar. Waqila s amennuɣ i ɣir ad d-nruḥ, neɣ amek? Yella ccɣel i d aɣ-icerken, ad t-nefru, d ayagi i yellan. Kulci yettruḥu s ttawil. Ur d acu i yellan, yewwi-tt-id cciṭan tayi. Ah, akka tura tesferḥem-aneɣ-d. I wellah ad ken-ufiɣ dxir. Rrbeḥ am wagi mu ttserriḥen medden. Ah, akkagi nemsefham. Seg uzekka ad tsawent a Farid, ad d-yerna ɣur-k Naṣer, ad txedmem akken i d-yeqqar, ad teznuzum sya. Ah, la yessefraḥen. Tikkelt-agi tɛeṭṭiḍ neɣ lǧa? Ikter fell-aɣ uxeddim, ṭṭfen-aɣ ur aɣ-d-serrḥen ara. Sya ɣer rran-ken-id ar Bgayet, waqila tekfam acanṭi-nni di Sṭif. D ṣṣeḥ, win i d ak-d-yennan ur yeskaddeb ara, ass-agi d aɛrran ad nexdem. I twacult-ik, tewwiḍ-tt-id lexṭar, ya nruḥ, fkan-id dossier? Werɛad ad ten-id-ssertbeɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad uɣaleɣ. Ya, si amek ihi, aɛṭi-k ṣṣeḥḥa mi d-terziḍ fell-aɣ. Sliɣ tennuɣeḍ kečč i gma-k. Ɣef wacu? Acu ara k-iniɣ a lǧar? Ɣlint-d fell-aɣ tyufa ur nebni fell-asent. Farid-nneɣ yeḥmeq, issaweḍ-aneɣ armi d-nezhen medden ɣur-neɣ. Ur yi-d-terriḍ ara ɣef usteqsi-inu. Iqsed-d ɣer Faruq, ibɣa ad yuɣal d amerkanti deg yiwwas. Asmi i d-yufa d axṣim d yeḥmeq ansi i yerran ad rreɣ aḍar ɣer deffir. Ɛyiɣ di lhemm nekkini, nekk bɣiɣ ad beddeɣ taddart. Ihi wagi yeffeɣ-it leɛqel. Mselxir fell-awen. Armi d tura? Dayen, rǧiɣ armi d-tusa, mazal-iyi d-uɣaleɣ. Ad d-yefk Rebbi ccfa akk i yimuḍan, ncallah. Ihi amek tama ẓẓerḥ, ma ken-yuɣ wara? Ma labas, ma ça va, tawacult-ik? Labas, sswal fell-awen. Aql-aɣ, lḥemdullah, wa nif-it wa yif-aneɣ. Farid-nneɣ mačči kan yeḥmeq, izdeɣ-it. Netta i yessawḍen ad ǧǧeɣ tamurt-iw, ad ǧǧeɣ axxam-iw, ad bdiɣ taddart-nniḍen. Ara tbeddleḍ taddart, nekk ur k-wafqeɣ ara di lamer-agi. Ur teqqim ara deg wufeq a lǧar. Ugadeɣ ad qqimeɣ dagi ad nemsawaḍ ar Muḥa nekk yid-s. Bnadem ad yaker kan aḍar ɣer deffir ad ibeddi taddart u xlaṣ. Ma yella d nekkini ad neqqim da, ṣafi ma yella nerwi nugad-it. Ur t-ugadeɣ, ur yugadeɣ yiwen, nekk ar wwiɣ i lhemm. Acu tenniḍ a Ɛebderreḥman? Sɛiɣ yiwen n ṛṛay. Ad awen-fkeɣ axxam-nni aqdim. Ad tzedɣem deg-s, anwa ad tɛajrem taddart. I kečč i yimawlan-ik anda ad ddun? Imawlan-iw mačči d aɣbel. Ma yuɣal ad ten-awiɣ yid-i. Axxam atan tefkiḍ-aɣ i uxeddim, ad uɣaleɣ ad jemɛeɣ aẓru. Ɛyiɣ di lehmum-is nekkini. Ugadeɣ ad uɣaleɣ ad nennaɣ. Tettḥibbiḍ ad teckiḍ i lecɣal keččini. Axeddim ayen tufiḍ xdem-it. Lmuhim ur tteffeɣ ara si taddart. Tesɛa lḥeqq ayen akka i d-tenna. Ad truḥeḍ ad tɛajreḍ taddart-ik. Anida tafeḍ am taddart-inek, anida tafeḍ am lɣaci-inek, wa k-irefden am nihni. Acu ara wen-d-iniɣ? Ad nmeyyez ad nwali, ma yewwi-d Yeḥya ad neqqim, ad neqqim. Bnu tuɣal i taddart-ik, ẓẓu deg-s asirem. Ḍerref iman-ik ɣef lhemm, ur ttɛanad ara gma-k. Ihi tura nemsefham. Ad tzedɣem axxam-agi d awen-d-fkiɣ. Ma yella am ṛṛay-iw, nekk s uzekka nruḥ ad nezdeɣ. Wagi ɣer fell-aɣ. Ihi azekka awi-aɣ-d tasarut. Ad ken-weṣṣiɣ udem ɣer-wen. Ur ttɛanad ara gma-k, d kečč i d ameqqran fell-as. Ur sserwayet ara taḍsa ɣef yiman-nwen di taddart. Acu, ihi akka, neǧǧa-yawen lehna. Ad k-ibarek Rebbi, a xuya Ɛebderreḥman. Uf. I tura kemm, amek ara d-tiniḍ zdat Ɛebderreḥman ad tagadeɣ gma? Nekk bɣiɣ ad tebded ɣef lḥeqq-ik, d tagi i d nniya-inu. Anda akken i ẓriɣ lḥeqq-iw ad d-igi uselmad ṛṛay xir ad t-ǧǧeɣ. Mačči d ṛṛay wagi. Aha kan, ayen ihan ẓriɣ-t akteṛ-im. Wellah, wellah ar mennaɣ ad temyacen gma-k akken ad yekfu lhemm. Ih, acu tenniḍ deg uxxam-ik? Maca ad d-hedreɣ, yeɛǧeb kan, kan yewwi lḥal. Yerna dagi xir lhemm n dagi. Yerna tif-yaɣ-nneɣ. Aṭas n sswayeɛ i s-txedmeḍ. Kul mačči d iḥemmaqen, fayda acu i ɣ-d-yewwin s ixxamen n medden. Ttif xir ad t-nif, wa i ɣ-yif, neǧǧa-s i lḥeqq-nneɣ, wa i d-nezhen ɣer-neɣ medden. Ɣef wannect-agi medden nniɣ ad nenfu si taddart, tura nettwali ur ɣ-d-ittwali. I uxxam-agi n Ṛebbi Ṛṛeḥman, acu ad as-d-nessukkes? Mačči di dda Lfayda ad neǧǧ taddart-nneɣ. Ameɛna acki wi ar dagi ad ɣ-d-yaweḍ lhemm-is. Wacki wi ar dagi daɣen ad ɣ-d-yaweḍ lhemm-is. Ameɛna deg-c ur ttektir ara tikli s axxam-nni. Ḥaca ma ḥiǧ taɣawsa ad tt-id-tawiḍ. Ad axxam baba-inu, neɣ s rendez-vous-nsen, ɣer ma cawreɣ-t ad ruḥeɣ ɣer din. D ayen yettayas i ttayaseɣ. Ma sɛiɣ taɣawsa, ḥwaǧeɣ taɣawsa, ad tt-id-awiɣ, ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ. Ma ḥwaǧeɣ ara taɣawsa, ad ruḥeɣ ɣer dinna, d axxam imawlan-iw ayenni. I ma truḥeḍ daɣen ar dinna, yukan daɣen ad tennaɣem. Ur nettaweḍ ara lexṣara tameqqrant. Akken yebɣu lḥal yili, ur d-irfed afus-is fell-i, ur refdeɣ afus-iw fell-as. Ihi, mi s-tufiḍ anida k-ceggɛeɣ ad d-tawiḍ yiwet tɣawsa syin ad tt-teḥyiǧiḍ. Teẓriḍ deg wass ur stufaɣ ara, ad ttnadiɣ axeddim, ad ɛeddiɣ deg yiḍ ad tt-id-awiɣ. I ma truḥeḍ deg yiḍ, i nekk akked ad qqimeɣ, neɣ ad ǧǧeɣ deg uxxam-agi weḥd-i? Ar aseggas ad qqimeɣ da, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Iḥeqqa, ttuɣ ur k-d-nniɣ ara, awi-as i weltma, nniɣ-as aql-i ur nbeddi ara taddart. Asiwel yessaweḍ-as Mɛic, ḥader kan kemmini anga ttruḥuḍ ɣur-s. Ṣafi, mazal-ik kan teṭṭfeḍ deg wawal-nni, ur ttruḥuɣ ara ar weltma. Ur ttuɣal ara d tagejdit yerkan, sel-iyi-d kan, ad trebḥeḍ ad tafeḍ. Tebɣa ad d-tas, merḥba yes, yerna, Allah ibarek, axxam yewseɛ, ma kemm iruḥen ɣur-s, annect-agi ɣas ttu-t. Ṣaleḥ, qqim-d iḥayad-iyi akken. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzak ur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzak ur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat.